yu ngauking tawraba nupa amagi khonjal da laurei leisaga minagadi ngakna ngihak makut chamnana lei yu ngauba ado mamai nanduna manam namlakpadagi sugattuna yung sa manam namine hai thorabi kanano nayung hanjale ise sansaduna haugalake tawi wadu tabadagi mabani mafamdudagi hotana chenthorei nupadude laudana lehawi tabal mafam yauraga mabani makhu sauduna leplaga makhoi ani yengnaduna isi sigai mabuk paiduna noglai leisana as mamai dadi fajaramrani yongchak marugi yungnamdo minana ai oidine sijarage kalek pili yung auraga amambada tarade yung hanjin birido maraiba pharaban mayam changdana nitpiramjido yausangsu matam loiki sarat mapanda mathasana phamduna lei maduna moiba kedau saibano paisa du thidradi school karakano hari haine natai se onthona chakhidrida kari daw nongmata suba lepte adubu imungdi ngasibuk menba ngamdri kamdawne side mathasana mamaidu nali sana machir amata leitana thamni su leite kamdawne bebe su saudana lairika tamoi daw leiri ngangnari basing ado thongjin marumda lepliba leisa taraduna magi kada tumina changlakli mapagi matawdo ningsinglaga nungaita baba se yamwara maniko chege pesa kadai dagi thini toishide leisang ai hak wakhan mana khanduna lei ai lairik sinsi yon tholage mi phangna da balai sibo ngai hak amuk wakhan tawi as shina kona gadrane kande khonwang mata jalaga tharoi dum khologe kharoi su konarane leisa imung dage school dress ta tholai maduna leisa chak tu charaga chaluduna mama ngasidi ekoi college ki setting competition lei mama school da practice tawrudoini wa makha taram da chenki sarat machagi mai kai yeng hoduna aikhoina su haibi bani leisa shin nongmata english school da tam khai base machin thokna hayatrabani khangdeda matha sare bebe su sauna mai hauduna leiri kamai tawne bebe tanja duda imung dagi sauna tholei baba paisa leirabo saratna bebe baba thibe ya bathiri nongni ni da tingai ko nang paisa do baba soidena piki mamang thagi su thidaba natro hai thiran aisu lairi ka amata tamlo sauni imung da janki mama ai khangdeda ko ka ngaure ai sarat makok paiduna thoki tholoi ma aidane isagi matha sagadaba madu ngangnangdana lehawi leisa so school yauraduna lairik leigi haiba mamanabasing da lairik loinamak yonthoknam laga tholai minana leisa kainu nangna tawrisiba leisa na mina ai kaisu tawdi awabadu losanjeduna mawmandok lei ado nang mamada de haidokanu ko ngasigidi ai charage ko leisa lairik do haifit yinglamduna nungaita tholai sizin na baloi raba boysing do dukan amada loima yonthoklaga aidi kadai de gilairik pane wajarambado maithong da momondok lei hera mina hoi mi ham leisibo khon wang magilabuk amada laktuna aphangba tharoi khonduna amadi peruk hegli namita selaklaba matamda leisa khaw amada hapladuna hotel tamna purakli hotel phambina is onthokna yam khreda kai dei tharoi no sidia mama na khulakbane mama di masangam dren hai adoini ma bo nupi tuna leisa gi makhongda tairiba leikhom singdo urami ho phari phari ine kakta da onbirage ko leisa ayuktagi chak charaktabana masadu bora kaika ubada lambana matin yoli ibema se lupa chama ga tara tari
Leisa harauna paisa du laushili. Imabo, bora lupa mangagi bibiyo. Leisa gi matau du ubada nupi du nungai tana yengladuna. Se, sisa kro, paisa du de nangadum puja kroda. Bora kara cheda yom du na pirami. Imabo, yarni, paisa lausing biyo. Imabok su pot yoli bani. Yare, imabok na nuksida na bibani. Adugane, mapanda layriba ising du na ne, nakong du zamthoko. Leisa harauna, bora du paira du na, makong jam du na toglai. As, bora siyam ta jage, sorgaloy magtatori. Machi madalip du na, thawai tana jajari. Loira du na potpam pambi nupi amada, piruk sing du yun du na, apang paisa du law du na, harauna tholakli. Si yorade, kona bayare. Awat pa kitang de, moy tawjarani. Haraw mayumda laki, masado yengbadasu, chokta na uy. Ayuktagi numit taraglaba phaw, labugta layba na. Leisa mayum yorabada, haraw na chinchilai. Madu sauna, numit taragla phaw, kay leroy. School halagraga, yung dahanjilakani hayba phaw, kanglaktrabo ha. Mama, ay, hayba loy jungay maduna. Lenchot pinapa kumati do, tawrakano na. Kubak na sit thai. Majana na mitara pahanjilaktraga, karamba mamampana wakal santi oigodoribana ha. Amukasu thajinbi. Haujikpu, school matamlo. Leisa, mapi ira cheladuna, makuta pairamba paisa, thangatuna mamadapi. Madungag na. Leisa masada nomi. Asukyang papaisa se, katay dagino ha. Nang kanagi, maral huralure. Hayo, chuk. Migi pisa pitolo chuk. Chalo. Machabu ili. Leisa tapna. Mama. Ay panalang labasu. Ngasibu. Migi maral ay nahuba yawkraba. Mama. Machagi matawdo ubada amok nungay tana. Adudi hayo. Asugyang papaisa se, katay dagino hayo. Leisa, mapitay tuktuna, mamonog lai. Mama, ay dung ngasay, sayring kamiti sa lay haibado, ay na magkoktari. Adugi, manane mama. Ujasing na haraw bagay ibu, makoy managta thambi bagi ni mama, tinglaglisay. Madunungay tana. Leisa, cheda pibiyo mama, chena school kada na laybasa, nungay teba. Imagi Leisa, nang sibu karino ha. Imana waraba matamtada, ichana mangda lebli. Adubo ibema, nangi maungse, kita hong loba. Loire, sauna, pugay puram laga, paisa ubada mabigatay, maling idelepo palem. Leisagi wado, matay nungay ramdabado, nungay tabadi layradana, kang sausaw ng lai. Leisana, henjilakladi sumpagsalaroy ba, harakla ni ba acting do. Masida puragid hay. Madu makutang kalai. Leisa de imung da hauda na jinsinki. Nongala duna baby sa school ka jeki. Durga bujagi matamni. Angang mayamama Durga sang saduna lekna ba mapam yengnari. Minana as Leisa ay ikabda yadrida. Kaygino Durga bujalat ka haraga akoy mamana samphori ba. Rihanna, kaya, noy madumakog chow bro. Kang dada, Leisa binabu, lana brahireni. Moy mayam haw daw na nokjay. Leisa na, aduni, ay koy baba na ay chak hapoy hanjila kanu kay hayaw jani mo. Thuy na, aduna amag hanjin Leisa. Leisa na, chow raga na may ikay dra, na chi mataw tam chow kay. Chi mataw tam laga, montak law raga. Nupa na hagalang minadana. Yung nga tapan grohori, yam parisini, majana biyahando. Moy masin, pinda basing adu putok na dunawakat na rin. Angang majagum ni, taway tana among nog, amok wataw dun layjari. Durga sa pamsim duna, moy su, chak ising jaja duna, mapamadu da pula plikli. Nungan gada bawa liba matam ni. Mina, Ria, Pinu, Abema, as, Tebe. Chet tu na, tumli basing adu haudogli. Kaino. Mina, hakam wawa janduna, mamit uyrum warum panglai.
Leisa sauna sumtum leirago pochai huram zanru shairo mina mamit khang sing laduna atai suloi mak haudokuna pochai huran ba tholai mina na ipal mani haroige laphoi larudo huran chira thoibina yaine lo moi pulap sambal kanduna tapna changlai Riana us wang he kana no maka da biari as kamdone ngahak moi masin inari thoibina leisana masa su khara pai leisa galase mayam changdana leisa bo laphoi lawru mathak tu da thangali laphoi lawru hek yobaga hai kana gi masa singro sia mani har ai laphoi daga lichei mami da hangedana leiramunai mani har do chei hai duna lagli leisana ai luktharamu lam sa sa leisana lauri do kana suta da kibagi mayam loina mak cheneki leisa jong thabasu ngamdagum taw laphoi du do konduna le hawi mani harna hai kanai masa masuno yong ne yubi kondum kolido ipal ai ne leisa nang oire hai yam thuna kum tharo sia nupi nang naga swa ipal sukwang basidagi kamaina kumlaktunu kumo hairadi nareng bando tonglaga kumlake haya sia nangi damakta laphoi lawrudagi ai lingbanje thaduriba makhwang mi tuna hairi hai lichei sina sandak tringai na yam thuna chongtharo ipal khongtekladi ipal na singba yabro dude kaya danu yenguni he nupi nang na uga sukadana hai santharak lage lichei du thangalakli o ipal chongtharak lage leisa lauduna chongthorai ima makhwangdu konchin kablai mani har pakhana hai leisa kaidore ha kaidorage leisa manakta phamtharai aduga makhung paibiduna kayam sogene he se ipal yengbige ipal noi de ngang wiri ngai da durga puja kala laktro noi di huran baga chalaktro leisa gi mataudu da mani har sunu ngai tana leisa isudi maramopane se tapna hogalo leisa bu tapna hogat pe aduga laphoi lawu du makaktuna pe se puja kro aduga ne omlaga mulhalaga aduga pe na ja tholo pura haubang ne sidabu mina kinai ne ba leisa machindu nok tana sonje ipa chalage hogat piyo se tapna hogalo laphoi sibu pubangam gadro ngambai wadi ipal lawu ani bungam nida leisa makhong sek tana tholai konthong hek lan baga laphoi du konduna hau thana chelai mina hoi konthong machi mada tasinduna phamna duna lerami mina na leisa chelai moi pumba leisa da munna yengduna haugalai thoibina leisa lise kya charake noina pagane noina manga chare uriana as saunu ba khoisu ki begini lapage puri kamaina yenkano akhoi de thamni chamina ragane sirona thanami na tro minana adu hairo ba kamai torino leisana wari singdu lerami mama nabi makai de mabuk paiduna noklami leisan nokladuna ipaldo pura haubangai chini mayam sungakna isi sigai noknari chahi ki exam su thaba loiduna leisa class 9 tamduna phanek setuna school kanare phanek ni kaina ne paira hek lang thokiba sidane aina tomboi sa doise minana nasak su phajai saro aiga ko thanase nang koi dok saruk ne sima koi gi bema minana yare pok laube haino hek panang aroi yongman bi kangsi kong na ne khinglak le khara thuna chasilao mabani chenchek tongtuna lai school hek yobaga classroom da changduna biklang silangnaga school gi maning da hauba haino pambi tamna lai minana nang thumga moroga subagadi pudi purai ko nang dono ka minati chalo mabani phanek tu lakthokuna haino pambi makhongda langsili happy dumaga haino pambi mathakta ka khi leisana ai muli to boga yaurami hekto gono pamuyi hayeng hekse manana kupsilaga na thanamu mina udanaba
Hainau asangba khara hekladuna makhada kumtharai. Minana Laisha khangkau kaurai. Laishana kainu ngawrbo nanakta leiba ibu sukthina lakna koido. Phanikti kadai. Uda makut thinduna nganglai. Laisha su yengbadade phanek leiramdri. Ibani bu sida natro langsilambado. Natraga mafam onarabo. Ko yengi adubu uba kauba lekhidri. Minana as kamaina no siba. Minai maja kanana pokrino. Huranbi maja kanana. Tanjaduda bel su tarakli. As kamaina simply leptuino. As Laishana karam huranbi maja no ba. Minaisha Mabaning hek to minalay. Laishana Mina mayay way dali purasi. Lo nadradi yararui. Mabani ubada anaw ba mina dinoglai. Laisade mamit khana yengli. Isay sakbaloy ba matung class tang naramdayda oja nupa mana chaina kolaga phanek ani puthorai. Oja paibi hajik phanek setriba nupi ni do thona tholo. Laisaga minagade oja apaibi ki makhon tabada maklab nikri. Oja apaibi hairiba oja se satra phubana arobi subject oijari bane. Kale phu kandre phu. Mabaning hek tuminare. Nakandagi nupising na de machin khumdana nokle. Oja paibina tholak triba ai changlak lage. Laisa de kina tapna thoglai. Mayam laisa ubada walaw na noglai. Ojagi makhota phanek leirambatuda ngakni ginglai. Apaibina ha phajaine hapen dumaga amadudi kadai. Oja minane lepauri bani. Mina aina kauri basi tadra. Khanglaw lawrai. Mina su tapna tholak tuna lepi. Apaibina noi bongang loha. Asibu haina khidroba. Noi nupini ne nupa na tine. Nasana seliba phanek tubu langthok lamlaga nupina uga kadana. Matung manang to khidrayo. Matung manang to khidrayo. Maklak tuda lichaina anirak sali. Oja tawjararui. Oja tawjararui. Makhong anido pring chongi. Apaibina Kari chalo satra mayam gya koi base hangoi chong koiro. Mabani kina hangoi chongli. Mayam na wa law na nogli. Rang thong laduna wan haugalai. Apaibi phanek to leimai da thadaraga. Hai yengni na saksudo chalo ada. Satra sing magi classroom na changnakhi. Laisana minai oja manungai ne. Adhamura nupigi phanek pai banang hore nungai ni ba. Minana suti thabadane lumnaga phusi iyam kan. Laisana lemnaga thadawnote yeng. Suti tharaba matung Laisa amadi Mina mayum handagai oja tholakpa ngairi. Ngaihakki matungda oja singthoknarai. Apaibisu maningda cycle induna lakli.